إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الحاضرون رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Khatib mewasiatkan kepada diri khatib pribadi dan sekalian jemaah semua agar kita selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita selalu meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya takwa adalah bekal yang paling utama untuk kita bawa ke akhirat nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kalian mati melainkan dalam keadaan sebagai seorang muslim. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Salah satu akidah dari Ahlus Sunnah wal Jamaah yang telah disepakati oleh para ulama ialah semua orang, semua manusia pasti memiliki kesalahan dan dosa. Semua tidak maksum dari dosa, tidak terlepas dari dosa, melainkan para Rasul alaihimussalam. Namun di antara semua orang yang berdosa ini ada yang membedakannya. Yang membedakannya ialah kesungguhan, keseriusan, serta kecepatan manusia ini bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun." Semua anak Adam, seluruh anak Adam pasti punya salah. Namun di antara orang yang bersalah itu sebaik-baik orang yang bersalah ialah yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyeru hamba-hambanya untuk bertaubat kepadanya dalam begitu banyak ayat. Allah Subhanahu wa taala berkali-kali mengulang kata tubu, yang artinya taubatlah, taubatlah, taubatlah. Dalam salah satu firman-Nya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha," yang artinya wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya taubat, dengan taubatan nasuha. Taubatan nasuha di sini maksudnya ialah taubat dengan sebenar-benarnya taubat. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Dalam begitu banyak ayat Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bertaubat. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala ingin agar hamba-hambanya bertaubat kepadanya. Wallahu yuridu ayyatuba alaikum. Allah Subhanahu wa taala ingin sekali menerima taubat hambanya. Bahkan sebelum hambanya bertaubat kepadanya, baru saja hambanya melakukan maksiat kepadanya, Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat ingin dan sangat berharap agar hambanya bertaubat kepadanya. Begitu besar kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita bertaubat dalam begitu banyak ayat. Salah satu ayat yang memerintahkan dan menyeru kita untuk bertaubat ialah firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Yang artinya, katakanlah wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri, janganlah berputus asa terhadap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa, mengampuni semua jenis dosa. Sesungguhnya ialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyeru dengan kalimatnya yang begitu mulia, "Ya ibadi, wahai hamba-hambaku." Kepada siapa Allah Subhanahu wa taala menyeru? Kepada hamba-hambanya yang asrafu ala anfusihim, yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri. Dijelaskan oleh para ulama
Maksud dari asrafu ala anfusihim ialah orang yang kelewatan batas dalam melakukan dosa, orang yang tidak bisa menahan dirinya untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang terlalu banyak melakukan dosa sehingga dia masuk ke dalam kubangan-kubangan dosa yang sangat susah ia keluar darinya. Namun Allah Subhanahu wa taala tetap menganggap orang yang penuh dosa, bergelimangan dosa ini dengan hamba. Allah menyerunya dengan kata ya ibadi. Allah Subhanahu wa taala tidak katakan wahai orang hina yang penuh dengan dosa, yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri. Allah Subhanahu wa taala tidak katakan wahai orang-orang yang keji yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri. Namun Allah Subhanahu wa taala katakan ya ibadi, wahai hamba-hambaku, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri. Apa lanjutan firman Allah Subhanahu wa taala? La taqnatu min rahmatillah. Janganlah berputus asa terhadap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada orang yang bergelimang dosa. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah berputus asa terhadap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maksud dari rahmat Allah Subhanahu wa taala di sini ialah kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada orang yang telah banyak bergelimang dosa, jangan berputus asa terhadap kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jangan berputus asa terhadap ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa. Telah disepakati oleh para ulama bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya yang begitu luas, dengan ampunannya yang begitu agung, Allah Subhanahu wa taala tentu mengampuni semua dosa kecuali dosa syirik. Wal a'yadu billah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan ayatnya, innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemaaf lagi Maha Penyayang. Di penghujung ayat ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha mengampuni dan Maha menyayangi hambanya. Hadirin jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah menggambarkan begitu banyak ayat yang menyuruh kepada bertaubat kepadanya. Kenapa demikian? Karena Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang tadi kita sebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ingin melihat hambanya bertaubat. Di samping itu juga Allah Subhanahu wa taala senang apabila ada hambanya yang bertaubat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allahu afrahu bi taubati 'abdihi min ahadikum saqata 'ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falatin." Yang artinya Allah Subhanahu wa taala sangat gembira apabila ada hambanya yang bertaubat kepadanya, melebihi gembiranya seorang yang menemukan hewan tunggangannya, yang mana hewan tunggangannya itu telah hilang di padang yang begitu luas. Kalau seandainya kita umpamakan ada seorang yang sedang dalam perjalanan, sedang bepergian, kemudian di kendaraannya dia menyimpan perbekalan, kemudian menyimpan makanan, minuman dan lain sebagainya, tiba-tiba kendaraannya hilang. Bagaimana perasaannya? Tentu ia akan sangat sedih. Lalu bagaimana apabila kendaraannya tersebut ditemukan? Tentu ia akan sangat bahagia. Namun dijelaskan dalam hadis barusan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lebih gembira daripada orang yang seperti ini apabila ada hambanya yang bertaubat kepadanya. Dalam riwayat lain juga dijelaskan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lebih gembira apabila ada hambanya yang bertaubat melebihi gembiranya seorang ibu yang menemukan anaknya kembali yang telah hilang. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Maka dari itu marilah kita sama-sama bersegera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala begitu ingin agar hambanya bertaubat kepadanya, begitu senang apabila ada hambanya yang bertaubat kepadanya, dan Allah Subhanahu wa taala juga mencintai hambanya yang senantiasa bertaubat kepadanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai, menyayangi hambanya yang senantiasa bertaubat kepadanya dan yang senantiasa bersuci atas dirinya sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita bahwasanya taubat itu penting. Dalam salah satu sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayyuhan nas, tubu ila Allah wastaghfiruh, fa inni atubu fil yaum mi'ata marrah." Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan,
wahai sekalian manusia, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mohonlah ampun kepadanya, beristighfarlah kepadanya. Fa inni atubu fil yaum mi'ata marrah, bahwa sesungguhnya aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam satu hari sebanyak 100 kali. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, maka dari itu marilah kita bersegera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena mungkin saja kita memiliki banyak dosa. Tentu kita semua memiliki banyak dosa. Namun Allah Subhanahu wa taala mungkin saja belum mencabut nyawa kita untuk memberi kita kesempatan. Terlebih lagi Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita bertemu kembali kepada bulan yang begitu mulia, bulan yang di mana ampunan Allah Subhanahu wa taala ditebarkan begitu luas. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yughargir." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menerima taubat hambanya sebelum nyawa hambanya sampai ke kerongkongan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'alim. واستغفروا لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم.